Buenos días, ese es mi trabajo. Vamos a hablar sobre una máquina de coser de hace más de 70 años. Voy a presentar a mi abuelita, Amalia Puerto. Mi primera pregunta sería, ¿desde hace cuánto está esa máquina en tu casa? Esa máquina aproximadamente tiene como 70 años, desde, desde cuando tu bisabuelita, mamá Antonia, era, se casó con papá Darío, tenía esa máquina. Así que aproximadamente esa máquina tiene como 70 años. Es una máquina de pedal, ¿verdad? Es una máquina de pedal de la marca Singer. Singer, no sé. Vaya, sí tiene bastantes años la máquina. Tiene muchísimos años y todavía funciona. Tiene sus detalles, pero solamente es arreglarlo y funciona nuevamente. ¿Tú la llegaste a utilizar alguna vez? Yo nunca la llegué a utilizar, pero a mamá Antonia le servía para coser, para bordar blusas, para bordar piles. Bordaba y piles, mamá. Bordaba y piles, bordaba las blusas. Y mis tías, alguna de ellas sí sabe utilizarlo, ¿no? Sí, tu tía Lady, tu tía Lupita y tu tía Lucy utilizaron la máquina. Ellas sí utilizaron la máquina. Yo no la utilicé. Y eso, o sea, eso que nunca lo Eh, utilizas. pues en aquella época, pues mamá Antonia, pues yo cuando terminé ya la secundaria ya me metí a trabajar y ya estudié, ya después me metí a trabajar y ya no utilicé la máquina. Ah, En cambio, tu tía Lady y tu tía Lupita tuvieron más oportunidad de utilizarla. con razón. Bueno, eso sería todo lo de la entrevista. Eran unas pequeñas preguntas que tenía para hacer sobre la máquina Singer, que era de pedal, o sea, una máquina de coser antigua. Muchas gracias y es toda la entrevista, toda esta Ah, parte de la entrevista. a ver, Ok, esta es la continuación después de la entrevista. Voy a hablar sobre su origen y por qué se fue evolucionando este producto. Mi nombre es Santiago y de eso hablaré más a profundidad. Estas máquinas se originan del año 1811, si no mal estoy, y su creador fue Isaac Merritt Singer, de allí el nombre Singer. Estas máquinas originalmente fueron creadas para rocas, para, creo que lijar rocas, si no me equivoco, para cortar y pues eso. Y le encontró utilidad para ropa, para coser, para todo ese tipo de cosas de imprenta. Y pues se dedicó más al uso de imprenta y ya no tanto al de minería. Y pues esas máquinas, esta serie que tiene esta máquina es del año 1904. 1904. La serie que muestra la máquina de 1904, que tiene por ahí de 70 años. Y pues, por lo visto, por lo dijeron en la entrevista, si se le da el mantenimiento adecuado, podría volver a funcionar. ¿Qué significa esto? Que a pasar de los tiempos aún puede utilizarse. Así que am, supuestamente investigué, esto no le convendría muy bien a la empresa, ya que pues les conviene comprar y vender. Así que llegó una época en sí del mundo del plástico. Así que el mundo se sumergió en el mundo del plástico e igual estas máquinas evolucionaron para el plástico. Esto sirvió para que se rompieran más rápido y pues compraran.
Pero las máquinas en sí de metal, como se muestra en el video de la entrevista, ya no volvieron a ser de metal, sino se evolucionaron a tal grado de que solo se fabricaban de plástico. Y como todo en este video ya es de plástico, esto no fue de sorpresa de una máquina de coser. Esta fue la principal causa de su descontinuación del mercado, las máquinas de coser de metal. Así que sí, sería todo.